Owen. Jacob Owen yn llwyddo i gael croeso i fewn, a Fawcett ar gic acrobataidd. A'n anffodus yn syth at yr amddiffynwr am gol bydd hwnna wedi bod. Hwlffordd yn dechrau cynyddu'r pwysau nawr. A'r peniad gan Lee Jenkins o'r gic rydd. Ond taro targed, ond yn syth i ddwylo diolchgar Scott Coughlin. Ricky Watts. Tipyn o le gyda Carl McCarthy. McCarthy mynd am y bostyn pella. A mae'n yno hefyd. Mae'r peniad mewn i canol, mae'r bel yn gefn y rhwyd. Ond y chwebad yn mynd yn gynnar gan Ryan Kenny. A fydd hwnna ddim yn cyfri. Cam sefyll yn golygu. Mae Hwlffordd ddim yn cymryd y blaen tro hyn. Mae'r egwyl yn agosau. Cyfle i Llanelli, Zach Jones yn dyrnu. Gwibio heibio'r gol am gic cornel arall. Ail gic cornel yn olynol i Llanelli. Wrth i hanner amser agosau. Zach Jones yn trio dyrnu. Ac unwaith eto, ddim yn argyhoeddi tro hyn. Mae Llanelli yn cosbi. Pen campwyr y gwpan yma. Yn 2011 yn cymryd y blaen yn erbyn Hwlffordd. Maen nhw wedi cyrraedd y 4edd rownd am y trydydd tro yn olynol. Ydyn nhw am mynd un cam ymhellach tymor yma. Tafliad cynnar yn yr ail hanner i Hwlffordd, y tîm cartre tu ôl. Fe gath ei weid gan Tony Pennick ddim yn hapus ar yr egwyl byddwn ni'n tybio. Wedi cael rhan fwyaf o'r cyfleon. Cyfle cynnar yn yr ail hanner. Yn ergyd, gadael yn Rhys yn taro y postyn. Yn ysgwyd y gol. A Hwlffordd trwy capten nhw. Bron a gael y dechrau perffaith i'r ail hanner. Bwsesi. A Kyle McCarthy y croeso yn dod gan McCarthy. Fawcett a'r peniad yn erbyn y trawst. Dwywaith mae Hwlffordd wedi taro trawst. Mae Llanelli dan warchau yn yr ail hanner. A'r peniad allan o afel y Coughlin. Ond modfeddi'n rhichel. Owen at y bone. Hopkins yn clirio. Shepherd, mae'n beniad i fewn. At y gwrdd bach, Fawcett yno. Yn llithro fewn. A'r sain was shut. Ond mae Coughlin wedi cadw iddi mas. Croesed nôl fewn gan Hwlffordd. A Coughlin yn cwmpo'r honna. Gwaith da gan y golwr. Fawcett yn y fan ar lle. Methu gwasgu y bel heibio i'r golwr. Cryf gan Gori Shepherd. A mae'r bediad gan Scott Coughlin. O hwnna yn gic rydd. A hanner gan Gori Shepherd. Cyfle ar ôl cyfle i Hwlffordd. Yn y canol mae Kyle Kenniford yn eilydd. Kenniford a Ben Fawcett. Ben Fawcett yn ochr gami. Dim penderfyniad yn mynd o'i blaen Ryan Kenny yn y fan ar lle i weld. Mae wedi mynd ar lawr. Ond dim gic o smotyn. Shepherd. Bas unwaith eto mallus gan Shepherd. A nawr mae'n y gyfle. Ethan Can ar ras tuag at gol. Ethan Can. Un yn erbyn Zach Jones. Ac yn rhwydo ail. Llanelli. Dathliadau mawr i'r cochion. Y flwydd o'r eslys. Dwi ddim ar ben eto. Ond maen nhw'n dathlu. Mae bod nhw'n trwodd i rownd yr 8 ola yn barod. Ethan Can. Mae Hwlffordd i cadw yn dawel. Trwy gydol y gêm, ond dyna'n dangos faint o ser anyway.